Mirurungano ya ataaramu a urigitani magitetia thirikari iguru rigie marihi yatuikire rwimbo rwa o muthenya na o ringi a Kenya maya gwikora haceke thutha wa maabitha aya kuruta mukana wa kuiga miro thi thutha wa gukorwo matamukirite marihi kwa ihinda ria mieri 3. Kaunti ya Nairobi, Narok na Embu no gatagati ga kaunti iria arigitani matari maramukira marihi undu uria uthararitie motungata ngurani. Kwa muhiano kaunti-ini ya Embu kuria riu miri ya aku yagite wa gutangikira thutha wa maabitha aya kuiga miro thi thiku nini hituku. Mortuary, gate, cleaner, kitchen, nurse, clinic officer, farm tech, lab tech, wote hata madaktari tuko nje tukiitisha haki yetu. Matongoretio ni Ngwataniro ya KMPDU ataaramu aya maugite ngucanio ya ugai wa kigina iria koretwo igithie na mbere tigitumi kiiganu gia gukorwo matarihitwo makiuga ndeto igie marihi mao riu ni igiriirio teti. Katiba imeweza kupeana mbinu zile ambazo zinaweza kutumika wakati ambapo kuna taswishi ama mafurugano kama yale tumeweza kuyaona kwa sasa. Na murugamo umwe riu maiguithanirie kuiga miro thi o nginyagia riria makamukira mishara yao. Angikorwo ndurihitwo nduri na mbeca cia guthie nduri nginya na handu ha guikara ndugathie wira thie wethe undu ungi kuhe mbeca wote gukorwo kiiga family yaku wega ukorwo kimae handu ha guikara na irio no ndugathie wira hari utarariho. Hamwe na mendekithia maria maheanite ni kumbo gwa kamiti ya wandikani wa arigitani ihinda-ini riu makienda ministry ya kigina kurekereria kigina gia kuriha aruti wira na ihenya utauria kwahoteka. Zile sheria tumeweza kunukuu katika kile kipengele cha 222 lazima kitumike kutoa pesa za kwenda kulipa wahudumu wa afya. We want the establishment of the Health Service Commission so that the issues on salaries for county employees is ring-fenced. Maya magithiaga na mbere mihango thibitari-ini nyingi thiini wa kaunti iguthiaga na mbere o ta mutugo ona thengia ya kanju ya magavana kurugamia mihango ya utungata wa muingi thiini wa kaunti muthenya wa ira kumana na ndugamano ya ugai wa kigina iria ikoretwo igithie na mbere kwa ihinda. Thibitari-ini nene ya Naikuru aria megwikinyitie gucaria motungata matangikirwo o wega ona gutuika mari na guoya wa gutharara kwa motungata maya matuko meguka. Nilikuja hapa saa 1 na saa hii by saa 5 nishamaliziwa. Ni afadhali tu wasungumuse waone namna ya kusuluhisha hiyo maneno yao hospitali ikiendelea. Ona kuhanura uguo thirikari ni yuritie Akenya kwaga kugia na guoya kuona motungata ma urigitani no megukorwo magithie na mbere wakairia kihonia kia ngucanio iria koretwo kuo kionekete. Any issues that may be happening in any hospital pertaining payment of any salary arrears, issues of promotions are being handled through the mechanisms that are there. But I can give you assurances from the discussions we've had in the morning, hospitals are operating, that service is available for you. Hadwine ha Kameme TV, Kitagogina, Wawadura.